Bihik tei bwsajwkno tanwi kharjak bwsai teini salo phungo mankha a bwsaini kotok sorojak mangkwthwi. Patimung Omorpur bwkhasteni bising khopjaknai Bampur Gram Panchayat amchaio. Sawi mankha lai thangjak tang solo horo nukhungni kese kereng kitingwi Bampur amchaio tongnai bisi 45 umorni Subhas Das bo bini bihik bisi 35 umorni Rita Das no tanmani koktwma. Bwsai bai tanjagwi Rita Das markhe sak dukhu mankha. Ulo logi logino bwsajwk bisi 15 umorni Pipasa Das bo haino khachigwi phaikha. Bumano tanmani nugwi kirijakha bwsajwk Pipasa Das. Ulo Pipasa Das bo haino bini bupha Subhas Das bai da bai tanjakha. Bwsajwk kisani bagwi langma chonani katikha, haiphano markhe sak dukhu mankha. Yang buma Rita Das bo haino markhe sak dukhu mankha, thwi chacharuru wngjak. Buma bwsajwkni kapmani khorang chirikmani khorang khwnawi kharwi thaka patima thaini bupha Subhas Das. Ulo gana gini tongnai lukurok nugwi hor bwtharnai brindiarokno koktwma rohorkha tei hor bwtharnai brindiarok phaiwi buma tei bwsajwkno Omorpur bwkhaste sakham nogo tubui phaikha. Kisani bagwi langma chokha bwsajwk Pipasa Dasni. Phiyaba buma Rita Das markhe sak dukhu manmani bai bono GB sakham nogo refer khlai rohorjakha. O patimungo kwrwngjak Subhas Das hor jorao kwmai tongmani bono horsa hopung Birganj thanani police rok naitukha. Phiyaba teini sal kwrak salni phungo Bampur Chandra Mohan Parani twisa gana buphango kotok sorojak mangkwthwi mankha Subhas Dasni. Ulo police rok phaiwi mangkwthwino khosawi postmortem ni bagwi Omorpur bwkhaste sakham nogo tubui phailaikha. Sawi mankha, bihik tei bwsajwkno tanwi paima yagulo bo sak sak kotok sorowi langma sachuka hwnwi khakajagwi tongo lukurokni bwkhaktwi. পলাইছে বামপুর বাজারে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, গিয়ে দেখলাম যে দুইটা, একটা মহিলা এবং একটা মেয়ে, 15 বছর বয়স, পিপাসা দাস আর রীতা দাস, তাদেরকে মানে খুব ইয়ে করে হের হাজব্যান্ড নাকি, রীতা দাসের হাজব্যান্ড কুপাইছে, হাতটা ইনজুরি হয়েছে, মারাত্মক ইনজুরি হয়েছে। মানে এটা রেস্কিউ করে এনে অমরপুর হসপিটালে আমরা পৌঁছাইছি। বুঝতে পারছেন? আমি তো জানতে পারছি না, আলাদা থাকি তো। হ্যাঁ। আমি তো কাজে তো যাই। এই তো বেজে যায় 8টা 9টা। এই সেটা জব করেছে যে শুনছি। ওরা তো অসুস্থ হয়েছে। এরা লইয়া তো টিভি টিভি নিয়ে গেছে। এই জন্য অসুস্থ। আর ইন্ডিয়ার তো খবর নাই। সকালে আমরা খবর পাইছি। গতকাল রাত্রে মানে নিখোঁজ আসলো? রাত্রে নিখোঁজ আসলো। সকালে? রাত্রে বই আছে না আছে কোনো খবর নেই। সকালে কি দেখতে পাইছে? সকালে এটা দেখতে পাচ্ছি, এটা বুঝতে পারতেছি না। খবরে খবরে। মারা গেছে তার নাম কি যা? সুভাষ দাস। আপনার কি হয়? আমার ছোট ভাই।